fu gba, shigba e wɔn ɛ. Mɔ e wɔn ɛ. Na gan lɔ ma wɔ xo wutu wɛ zɔn bɔ e do wɔn ɛ. Dinvie mi na gɔ wa kpo gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn kpo, na do wa vɔ owe lɔ lɛ kpɔn. To onu ehe lɛ godo, mi bɛ afɔ tintan lɔ zɔn mi. Mi na mɔ ɖɔ mɔ, nuɖuɖu zɔnwatɔ, kpo mɛ nɔ na ahan, mɛ nɔ ze ahan na axɔlu kpo, e ji nu wa to axɔlu sin nukɔn. E wle bo ze do gan mɛ. Mɔ e lɛ jɔ to hwe lɔ nu yɛ. Bɔ e ze do gan mɛ, bɔ e to gan mɛ flɛn. Bɔ ye to cicɔ ɛ. Ogan mɛ fi ɖe ka ze do lɔ, ogan lɔ mɛ ɖokpo lɔ wɛ e ze Josɛfu do. Na mɛ awe e bɛ do gan mɛ to flɛn bɔ owe lɔ to ɖiɖɔ. Mɛ nɔ nɔ nuɖuɖu kɔn, ati mɛ nɔ ze ahan do alɔ mɛ na Faraɔn. Bɔ ye mɛ kpo to flɛn. Josɛfu lɔsu, e to cɛncɛn na ye. Mɛ hwenu e wa ya to afɔ etɔn 5 mɛ, mi na mɔ ɖɔ mɔ, verset 5. Ye omɛ awe lɛ sɔ ku dlɔ ɖe, odlɔ mɛtɔn mɛtɔn to zan ɖokpo nɛ mɛ. Faraɔn sin ahwangan lɔ lɛ ye ku dlɔ ɖe. Mɛ nɔ na nuɖuɖu kpo mɛ nɔ ze ahan do alɔ mɛ nɛ kpo. Bɔ ɖe wa ya bɔ Josɛfu nɔ dlu gbɔn ye ɖe. Hwenu Josɛfu wa to afɔnnu bo do jɛ ye ɖe, e mɔ ɖɔ mɔ lanmɛ yetɔn ma ya. Wɛ kanbiɔ ɖɔ, etɛwutu wɛ lanmɛ mitɔn ma ka ya, etɛ wɛ jɔ? Ye ɖɔ mi ku dlɔ bɔ ma mɔ taɖe nɛ tɔn wɛ ma, verset 8. Ye sɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, mi ku dlɔ, omɛ ɖe ma tin bo na ɖe ta etɔn na mi. Josɛfu sɔ ɖɔ hlan ye ɖɔ mɔ, e ma yin Jiwheyɛwhe tɔn wɛ ota ɖe na? Jiwheyɛwhe wɛ ɖo dlɔ. Etɔn sɔ wɛ ta ɖe na. Nyɛ vɛ mi, mi ɖɔ na mi. Nyɛ vɛ mi ɖɔ na mi. Effectivement, Jiwheyɛwhe wɛ ɖo dlɔ. Fi ɖe Jiwheyɛwhe ɖo dlɔ te, dlɔ sinyɛn hugan numimɔ. Na mi ko ɖɔ azɔn ɖe ji to godo ɖɔ odlɔ lɔ, wu mɛ Jiwheyɛwhe nɔ ɖɔ hɛ mɛ etɔn lɛ te. Genèse 20, verset 2, verset 3. To hwɛxo asi Ablaham tɔn tɔn mɛ, mi na mɔ ɖɔ mɔ, hwenu Abimelɛki kplɛn ɖo Ablaham ɖɔ mɔ nɔvi nyɔnu mitɔn wɛ. Jiwheyɛwhe do mɔ nɛ to dlɔ mɛ, bo ɖɔ hlan Abimelɛki ɖɔ, hiɛ, a ma yin nuɖe hugan gbɛtɔ oshiɔ, na nyɔnu he a ze wutu, asi sunnu ɖevo tɔn wɛ. Yɛwhegan sɔ wɛ ɔ, gɔ asi etɔn jo, e na xo ɖɛ ɖagbe na we, a na sɔ mɔ nukun ɖagbe. Nɛtɛwutu? Jiwheyɛwhe ko kpo nyɔ na xwe lɔ do te wutu. Zɔn mi. Shigba, Jiwheyɛwhe wa Abimelɛki ɖe to dlɔ ozan tɔn ɖe mɛ, bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, ɖo ayi e go, hiɛ ma yin nuɖe hugan gbɛtɔ oshiɔ, na nyɔnu he hiɛ ko yi wutu, na asi sunnu ɖe tɔn wɛ. Shigba Abimelɛki ma ko sɛkpɔ ɛ gba. Kplɔ nɛ. Donc Jiwheyɛwhe ɖo dlɔ wɛ zɔn sinyɛn. Tumɔ tɔn nɔ sinyɛn. Adavɔ yewu mɛ e na wuntuntun gbigbɔ lɛ kpo taɖena kpo. Ɛhɛn, ye lɛ nɔ sɛbɔ do e go kpo nuyɔnɛn kpo. Ye nɔ ze Jiwheyɛwhe do nukɔn do nɔ tunmɔ. Mɛ ɖɔ mɔ dlɔ, e ɖɔ dlɔ towe na tunmɔ na we, e kpɛn mi towe. Ma mɔ Josɛfu ɖɔ xo flɛn. To verset 8 lɔ, etɛ ɖɔ? Nukinkan godo tɔn verset 8 tɔn lɔ lɛ, etɛ wɛ Josɛfu ɖɔ? Josɛfu sɔ ɖɔ hlan ye ɖɔ mɔ, e ma yin Jiwheyɛwhe tɔn wɛ ota ɖe na? E vɔ. Flɛn na mɔ ba yi nu yɛn lɔ niɛ. Ɖe mɛ lɛ ba kpo niɛ. E mɔ ɖɔ dlɔ mɛ kpɔn bɔ e nɔ biɔ mɛ. An bɔ ayi lo dro. E ɖɔ Jiwheyɛwhe tɔn wɛ ta ɖe na. Ne ɖɔ mɔ gbigbɔ lɔ na wa biɔ ewɔ mɛ. Bɔ e na tunmɔ lɔ do vovo. Go yi mɔ sɛkpɔ flɛn ama gan ba yi. Ne vɔ an ɖɔ. Ɖo ya dlɔ e nɔ ɖo tunmɔ awe, e nɔ ɖo atɔn. E nɔ ɖo gbɔn gbigbɔ dali, bo sɔ nɔ ɖo gbɔn agbaza dali. Bɔ ɖe yi ze wa na we lɔ wɛ an ɖɔ. E mɛ gbɛtɔ to nu tunmɔ to hwenɛnu. Wɛ sɔ ɖɔ mɔ, e mɛ Jiwheyɛwhe wɛ tindo dlɔ. E na ɖɔ e ɖe. E na tunmɔ nɔ ɖe. Mɛ tintan ɖɔ dlɔ etɔn to afɔ etɔn 10tɔ mɛ. To vɛn lɔ mɛ wɛ ala atɔn te. E sɔ tayi etɔn kun. Osɛ etɔn sɔ tɔn jɛ gbonu. Ohin etɔn sɔ sɛn sinsɛn ovɛn bibia. Kɔfo Falo tɔn sɔ tin to alɔ ce mɛ. Nyɛ sɔ yi ovɛn sinsɛn lɔ, bo fiɔn do kɔfo Falo tɔn mɛ. Verset 12. Josɛfu sɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ. Josɛfu ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ. Ehe wɛ ota ɖe na etɔn. Ala atɔn nɛ lɛ, azan atɔn wɛ. Hwɛkpo azan atɔn na kpe, Falo na ze ota towe do aga. E kpe, ala atɔn ɖe ka mɔ to vɛn sin atin lɔ go, mɛnu yɔn ɖɔ mɔ azan atɔn wɛ? Nuyɔnɛntɔ tɛ sɔgan sɛkpɔ flɛn bo na ɖɔ ɖɔ azan atɔn wɛ? Nyɛ mɛ vi ni nyɛ ma yɔnɛn ɖɔ ala atɔn ɖe to sɔn lɔ go azan atɔn wɛ. Wɔ ka mɔ bo yɔn ɖɔ mɔ azan atɔn wɛ. Ntuntun wɛ ma. Ye nɛ wɛ be. Gbigbɔ lɔ biɔ wɔ mɛ. Ɖo drɔ lɔ ma jlɔ. Eyin a hɛn drɔ nɛ bɔ a mɔ mi din, nyɛ ma mɔ tumɔ etɔn. Nɛ mi mɔ vɛntin bɔ e ɖo ala atɔn bo ɖo sinsɛn. E tunmɔ ɛ do hezeheze ɖɔ ala atɔn lɔ, e bɛ azan tɔn. Azan tɔn godo, ye na gɔ ɛ do azɔn etɔn kɔn. Bɔ ahan ɖe nɔ ze do alɔ mɛ na Faraɔn, e na sɔ jɛ ahan ze do alɔ mɛ nɛ ji. Azan tɔn kpe wa bɔ n lɔ jɔ wa, verset 14. Shigba, flin mi hwenu na e na nyɔ na we. Eyin e nyɔ na we bo flin mi, ɖo n ko tunmɔ na we to egbe. Eyin a jɛ do bɔ e nyɔ na we bo flin mi, e ma ka gan flin. Adavo gan wɔ tɔn xo hwɛ. Odo ɖagbe wa yin hia mi. Mɛ enɛ a do ɖɔ xwlekpɔn. Eyo, e ma flin nugbo le. Na etɛwutu azan ɖe wɔ na basi to gan lɔ mɛ, azan lɔ mɔ kpe. Mɔ e jɛ mi nɔ yi nu lɔ lɛ lo ni. Hwenɛnu wɛ nyɛ na do na dɛn do mi. To verset 15 mɛ. E ɖi ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ. Sɔn mi. Na nugbo nugbo, ye fin mi sɔn ayigba Eblu lɛ tɔn ji. Kpoɖɔ to fi ga, nyɛ ma wa nuɖe bɔ ye yi mi do ganxɔ mɛ. Mɔ ni. Le xo lɔ nɔ yi gbɔn nɛ. Ma wa nuɖe bɔ emi do gan mɛ. E to awufiɛsa mɛ ma. Josɛfu to awufiɛsa mɛ, e ma ka do xia. Ma mɔ ni. E jɛ awufiɛsa tɔn bo ɖɔ yi, e ma wa nuɖe bɔ e ze mi do ganxɔ mɛ. Mi na gɔ biɔ verset 16. Hwenu na ogan nuɖatɔ lɛ tɔn mɔ. Hwenu ɖe cuisinier wa mɔ ɖɔ mɔ. Otaɖena lɔ nyɔ. Otaɖena lɔ sɔgbe. E sɔ ɖɔ hlan Josɛfu ɖɔ mɔ. Nyɛ ga tin to drɔ ce mɛ, bo ɖo ayi e go. Oxa akla wewe atɔn tɔn to ta ce. To oxa aga tɔn mɛ wɛ nuɖuɖu hihi alɔkpa alɔkpa tin te na Falo. Oxɛ lɛ sɔ to ɖuɖu yi sɔn oxa he tin to aga na mi lɔ mɛ. Josɛfu sɔ gblɔn bo ɖɔ mɔ, exe wɛ otaɖena etɔn. Oxa atɔn nɛ lɛ, azan atɔn wɛ. Oxa atɔn lɛ sɔ bɛ azan atɔn. Zɔn mi. Hwɛkpo azan tɔn na kpe. Hwɛkpo azan tɔn na wa. Falo na ze ota towe sɔn ogo we. Falo na ɖe ota towe sɛ sɔn ogo we. Bo na sɔ yi we kpla do atin go. Oxɛ lɛ na sɔ ɖu olan towe sɔn ogo we. Bo na ze we kpla do atin go bɔ oxɛ lɛ na ɖu olan lɛ sɛ sɔn ogo we. E sɔ wa jɔ to azan atɔntɔ gbe, he yin jijizan Falo tɔn, wɛ e ɖa nuɖuɖu hlan devi etɔn lɛ kpo. E sɔ ze ota ogan ahankɔnnɔtɔ lɛ tɔn kpo ogan nuɖatɔ lɛ tɔn kpo do aga to devi etɔn lɛ shɛnshɛn. E sɔ gɔ ogan ahankɔnnɔtɔ lɛ tɔn do otɛn ahankɔnnɔtɔ etɔn tɔn mɛ. E sɔ to kɔfo yi do alɔ mɛ na Falo. Shigba e do ogan nuɖatɔ lɛ tɔn agɔnnu. E kpe, etɛ nɔ ylɔ ɖɔ e do mɛ agɔnnu? E hu i bo ze kpla. E do i agɔnnu. E ze kpla. Bo ɖe ta etɔn sɛ, bɔ e kpo gotolo lɔ, bɔ e ze kpla do nugbo. Mɔ e ba enɛ mɛ. Klɛ ɖi odrɔ lɔ pɛpɛpɛ. Drɔ ɖe Josɛfu klɔ. Ɖe Josɛfu tunmɔ na yɛ lɔ. Omɛ jɔ tɔn Josɛfu ma, nuɖe ma hwe do enɛ. Nuɖe ma sɔ hwe do Jesu. Shigba a jo fanfun do, bo na jo gblewa do. Bo na jo nu cikɔ do. Oho e wu mɛ te ji lɛ. A ɖe nɛ sɛ. Hwenɛnu gbigbɔ lɔ na mɔ ta mɔ na biɔ mɛ. Gbigbɔ lɔ kpo yɛ kpo jɛn te afɔsu afɔsi ma. Shigba azinzan towe lɛ ma ɖike nɛ. E mɛ nyɔnu e tɛ do ɔ go din. E ma ka yin nyɔnu yɛyɛ ɖe. Nyɔnu ɖe ɖu nu gɔ xo bo nyɔ hwankpɛ. Bɔ sunnu na to godo na mɔ na xo ɖɔ bɔ e ma kɛn do go nɛ wɛ ma. Wɛ tɛ do Josɛfu go be. Fi ɖe gbɔn lɔ siɛn gba wo ma. Ganco e tru do e. Bo nu sɔn alɔ mɛ nɛ, bo yi jɛ la, do ma tindo nuɖe kpo e kpo. Hwenɛnu gbigbɔ ɖiɛ na mɔ tan do asi anyi. Ne ko yin oflunɔ, atɛnɔ, okanɔ, ofɛnnɔ, dionɔ. Be na gbɔn gbigbɔ nɛ. Tunmɛ nɛ o siɛn gba wo be. E mɔ vɛn tin bɔ e ɖo ala atɔn. A ma gan zo anyi tɛntin bɔ nyɛ na ɖɔ mɔ vɛn ɖe ɖo ala atɔn e bɛ azan atɔn nɛ. Oxa e sɔ mɔ bɔ yin xa atɔn e ɖo azan atɔn wɛ. Nyɛ ma gan mɔ tunmɛ nɛ. Shigba e biɔ, gbigbɔ lɔ biɔ ewɔ mɛ, e ma to e ɖe si nɛ. Bɔ nu gɛdɛgɛdɛ ɖe gɛdɛ bɔ e sisɛ ɖo do gbɛtɔvi. E biɔ e mɛ o lo. Bɔ to tunmɛ tɔn na zɔn mi. Na gbigbɔ jɔ to din mɔ wutu, bo mɔ e to alɔ ji. E ma yin atɛshitɔ. E ma yin ahannumunanɔ. E ma yin ɖɔ mɔ e nɔ yi ozan do nɔ do awu. Bo sɔ nɔ gɔ abiɔ okle mɛ. E ma mɔ do mɔ. E ma sɔ ɖe alɔ etɔn hlan nu nylankan ɖe. Shigba e nyɔ ɖɔ mɔ osɛn shanwetɔ ɖɔ ɖɔ mɔ hiɛ ma ha bo ɖi ayɔ. Emi ma ɖo na tɛ do nyɔnu mɛsi ɖe go ɖɔ mɔ emi to xo ɖɔ wɛ gba. E nyɔ ɖɔ mɔ osu wɛ. Ɖo gbɛtɔ sin xɔmɛ wɛ e te, osɛn jɔ tɔn wɛ. E sɔ ba yi ogan mitɔn. Mɛ ɖe mi na mɔ ahwlivu ɖe, bo na dɔn mɔ na hwihwɛ, bo na jo do bɔ e na yi gba. E nyɔ ɖɔ mi ɖa lɔ ahwlivu lɛ go, ahwlivu lɔ lɛzun asi emitɔn ni, nɛ tɛ wutu emi ko xo hwihwɛ wutu, ɖile osɛn jɔ tɔn ɖɔ lo. Wɛ zɔn bɔ gbigbɔ jɔ tɔn wa biɔ mɛ. Bɔ e to nu jawu lɛ ɖɔ, bo to azɔn jawu lɛ ɖɔ, bo to nu e ma to te gbɛtɔ tɔn mɛ, bɔ e ze yi aga hugan gbɛtɔ, e biɔ lɔ lɛ bo to lɔ lɛ tunmɔ zɔn mi, ye nɔ tunmɔ Jiwheyɛwhe. Mɛ mɔnkɔtɔn ma tin nɛ. Adavo e nɔ nuglɔ bo fin gbigbɔ etɔn na we. Bɔ gbigbɔ ya mɔ tan do wa azɔn kpo jɛ kpo. Amɔ ɖɔ mɛ mi na to tunmɔ na. A na tunmɔ kaka jɛ Jiwheyɛwhe ji ya. A ma gan na tunmɔ jɛ Jiwheyɛwhe ji nɛ. Mɛ ba ya sisa bɔ asisa nɔ sa gbɔn ayigba. Ni otɔ sa gbɔn ayigba kaka e na sa e biɔ nɔxwe mɛ, bo na tlɔn tɔgbonu, bo na yi sa biɔ xu mɛ, bo na sɔ gbɔn oso mɛ yi aga. E na sɔ gbɔn oso mɛ, e ɖo wlɔn, bo na gbɔn oso sro mɛ kaka gɔ yi aga, bo na sɔ sa sɔn agbɔn aga kaka gɔ ayigba. Mɛ gan tunmɔ mɛ nɛ. Mɛ gan tunmɔ ɖe ma tin nɛ. Ye ze nu e wa e te lɛ sɛ do gbɛtɔ. Adavo ɖe na acɛ gbɛtɔ ɖe bo na tunmɔ etɔn. Wɛ mɛ lɔ sɔgan mɔ tan do wa azɔn lɔ. A ka na na tan gbigbɔ lɔ. Na gbigbɔ lɔ ni sɛkpɔ we hwɛ. Wɛ kpa do sɔgan wa azɔn ɖagbe mɔnkɔtɔn. Donc to flɛn, Josɛfu tunmɔ nu lɛ do vovo. Bɔ tintan wo nyi mɔ. Awetɔ sɔ nyi mɔ. E do hia ɖɔ to jiji sin azangbe, nu ɖagbe ɖe ma nɔ jɔ. Donc xwe enɛ ma nyi xwe ɖe sɔgan ɖu ɖe. Nɛ sɔgan ɖu gbɔn? E na do kpɛ na Jiwheyɛwhe. Mi mɔ ɖɔ hwenu Herode to jijizan tɔn ɖu, mi kpɔn nu e do te. Gbɛtɔ lɛ do axwa ɖɔ mɔ gbe tɔn taidi ogbe yɛhwe ɖe tɔn. Yɛhwe tɔn wɛ ogbe lɔ, e ma nyi gbe gbɛtɔ tɔn. Ogbe Jiwheyɛwhe tɔn wɛ kabi. Jijizan ɖu e te ma. Wɔ sɔ ma sɔ flin ɖɔ mɔ e nɔ na gigo Jiwheyɛwhe, Jiwheyɛwhe ka o dindin ɖ'ayi. Ye gbɔn flɛn bo hu i to gbe lɔ gbe hwɛ kpo ayi do hɔn. E do hia ɖɔ nu nylankan kɛlɛ wɛ nɔ jɔ to azan lɔ gbe. Acte 12. E sɔ zun azan ayidego tɔn ɖe gbe. Elodi ɖo ashɔ bo sinai to ofin ji, bo to xo ɖɔ hlan ye. Gbɛtɔ lɛ sɔ do abo bo ɖɔ mɔ, ogbe yɛhwe ɖe tɔn wɛ, e ma nyi ogbe gbɛtɔ tɔn gba. To tɛndo ɖokpo nɛ mɛ, angɛli Oklunɔ tɔn ɖe li nu i, na e ma na gigo Jiwheyɛwhe wutu, e jiwe bo sɔ ku. E jiwe bo ku. Bɔ to fi din, Faraɔn sɔ wa to jiji sin huhlɔn jijizan tɔn ɖu. Bɔ to jijizan lɔ gbe, e sɔ wa ze mɛ nɔ ɖa nu lɛ, bo ze do agɔnnu. E do hia ɖɔ nu ɖagbe ɖe ma nɔ jɔ to azan lɔ gbe. Etɛ ka jɛ mi ni bayi to azan lɔ gbe? E ma jɛ ɖɔ n ɖu zingidi azan lɔ gbe. E na do kpɛ na Jiwheyɛwhe. A wa cɔci mɛ wɛ na bayi kpɛdido. Bɔ a gɔ yi xwe towe gbe. Abɔ ɛ, mi ɖo nuɖe mi na ma ɖu. Mɛ ye na ylɔ mɛ ka mɛ gomɛ, bɔ musique na to nu ɖɔ, ye na zingidi ji gija gija. Ye ma nɔ ɖu xwe enɛ gbɔn mɔ. Jijizan Jiwheyɛwhe tɔn wɛ ma. Jiwheyɛwhe na huhlɔn we bɔ a do jɔ to azan lɔ gbe, donc etɔn wɛ okpɛ. A do kpɛ na Jiwheyɛwhe. A na gɔ yi biɔ xwe towe gbe ma na sinai. Mɔ ni ma na ɖu ma ɖɔ, ɖɔ n do Jiwheyɛwhe na oxwe 40 ɖe n bayi, na oxwe 30 ɖe n bayi, na oxwe 25 ɖe n basi he. Amɔ ɖɔ ɖɔ, e na to zingidi ji, e na nu xo, e na linlɔn, azan lɔ ma nyi towe nɛ. Bayi azan lɔ mɛ, a tɛ na tlɔn ayigba ji to lɔ so din amɛ. Dawe ɖe wɛ basi ogle tɔn bɔ gle lɔ wa sɛn sinsɛn tran, sɛn sinsɛn bo gɔfla. Bɔ e wa kpɔn zinxɔ lɛ mɔ ɖɔ zinxɔ lɔ ma sɔ gan hɛn sinsɛn ɖe wa e. E ɖɔ e ni xo ɛ, bɔ e xo ɛ, bo bla kpa ɖevo. Bo gba ɖaxo bɛnbɛn ɖevo do te. E wa to ayajɛ, wɛ Jesu ɖɔ, ayiha mɛtɔn to ayajɛ bo to ɖu bo to nunu, nɛ tɛ wutu sinsɛn biɔ xwegbe. E ma na gigo mɛ na sinsɛn lɔ. Mɛ zɔn bɔ ayigba lɔ na sinsɛn lɔ, e ma ze gigo hlɛn. E ze gigo hlɛn, e nɔ fin ɖɔ hlɛn, ɖɔ nuɖevo na jɔ. Shigba e to wunvi mɛ. Wɛ mɛ Jiwheyɛwhe tɔn lɛ nɔ la bo kpɔn hlan, e ɖɔ kpɔn nu e ɖɔ te flɛn. Zinxɔ ɖe gba lɔ, e ma gbɛ kpo to te bɔ e na do biɔ agban do mɛ gba, na to zan he mɛ wɛ e na yi gbigbɔ etɔn. Luc, owe Luku tɔn. Shigba Jiwheyɛwhe ɖɔ hlɛn ɖɔ mɔ. Jiwheyɛwhe ɖɔ hlɛn ɖɔ mɔ. Hiɛ nulunɔ. Hiɛ gbɛtɔ gɔgɔnɔ. Ozan he mɛ ye na kan ogbɛ towe biɔ sɔn asi we. Ozan he mɛ egbe wɛ a na ku ma, to gan 12 zanmɛ tɔn mɛ wɛ a na ku ma. Bɔ zinxɔ ɖe a gba lɔ, mɛnu na biɔ agban lɔ de mɛ ya? E to ya ɖɔ mɔ okpɛ wɛ tin hlan Jiwheyɛwhe to hwelɛkpɔnu. Okpɛ. Okpɛ wɛ a na do wa. Eyin okpɛ lɔ tɛ o do wɛ bo ɖɔ, n ɖɔ n do we Jiwheyɛwhe na ayigba ce sɛn. E nɔ ɖɔ ɛhɛn. A ka yɔn ɖɔ mɔ, yɛwhegan na wa ma nɔ, e ɖɔ zan mɛ a na ku. Bɔ e na lɛ kpan nukɔn ado, ɖiɖe Zedekia basi lo. Bo na mɔ hwlɛngan. E ka na gigo ayiha eɖe tɔn ɖɔ ayiha ce to ɖuɖu, to nunu. Mɛ zɔn ɖɔ nyi ɖɔ mɔ. E na gigo eɖe ɖɔ ayiha emitɔn ni to ɖuɖu, bo to nunu, bo to ayajɛ. Na emi tin do gɔfla. E bu ayi lo wɛ ma. Gɔfla tɛ a ɖo. Jiji sin azan gbe. A do kpɛ na Jiwheyɛwhe wɛ ma. Wɛ ma dɛn ɖe tin na fin ɖɔ na wɛ ma. Ɖɔ kpa yi ɖe go na xwe sɔ ɖe kpo nukɔntɔn lɛ ɖe kpekpe wa nyɔ wa mɔ. Awutu lɛ kpo a jɛ dɛmɛ, a jɛ bo jɛ coqueluche. Bo na sa gbɔn ayigba. Lɛgɔ wa. Ya ba yi gbɔn le mɔ. Ɛhɛn, ma ka na kpɛ na mɛ lɔ. A, mɛ mɔ do na nɛ kpo mɔ do na gbɛzan towe. Bo nyɔ ɖe ye lɔn we do kpɔ to adɔ nɔ towe tɔn mɛ ɖo. A ma ze gigo na hlɛn gba. A ɖɔ mɔ, ayiha emitɔn to ɖuɖu. Bo to nunu. Vɔ hia, gɔ ya gabo vɔ wɛ hia gbɛɖe. E sɔ ɖɔ mɔ. E sɔ ɖɔ mɔ. Ehe wɛ nyɛ na wa. Mi se nu gbɛtɔ gugutɔ ɖiɖɔ. Nyɛ na hɔ zinxɔ ce li ayi. Mi gbɔ nu. Bo ɖo klo wu. Finɛ nyɛ na bɛ sinsɛn ce lɛ kpo adɔkun ce lɛ kpo kpli do. Nyɛ na sɔ ɖɔ hlan ayiha ce ɖɔ. Mamɔni. Ayiha. Ayiha. Hiɛ tindo agban susu he bɛ kpli na oxwe susu. Yi awubɔ towe, to ɖuɖu, to nunu, bo to ayajɛ. Shigba Jiwheyɛwhe ɖɔ hlɛn ɖɔ mɔ, hiɛ nulunɔ, ozan he mɛ ye na kan ogbɛ towe biɔ sɔn. Ayiha wɛ na na yɛyi ya, kabi Jiwheyɛwhe? Ayiha wɛ bo to ɖuɖu bo nunu. Azɔn ayiha lɔ tɔn na ɖo alɔ tɛntin. Ayiha ce to ɖuɖu to nunu. C'est pas possible. E ɖi mɛ jɔn ɖu jiji huhlɔn bo to ayajɛ. Ɖiɖɔ wɛ ɖo huhlɔn to azan lɔ ji nkɔ. Ɖiɖɔ wɛ ɖo gigo azan lɔ ji. Ɖiɖɔ wɛ na yɛyi azan lɔ nkɔ. C'est pas possible. Kpe a ɖo na wa do hwɛ. A fɔn fu. Gan 6 do gan 7 mɛ wa o. Wɛ o ke han. Gbɛ wɛ jɛ mi ni do na tɔ. Bɔ ye na xo ɖɛ bo na ba yin lɛ kpo na we. Ma ɖɔ o emi ji o Oklunɔ. Ɖike ma mɔ ɖe gbo lɛ. Mɛ lɛ gan to nugblɔ flɛ mɔ ɖɔ wa wa da we. E ya ni. Le an ba yi lɛ ba yi gbɔn le mɔ. Mɛ mɔ azan tɔn gbɛ an mɔ ɖo ya yi ba mɔ. Atin enɛ lɛ kpo ya o ze sɛ do ma. Ya ma gan mɔ atin mɔnkɔtɔn nɛ. Wɛn ɖe a ma wa na okpɛ hlan Jiwheyɛwhe. Bɔ a ɖɔ ɖɔ mɔ, ayiha mitɔn to ɖuɖu, ni to nunu. Bɔ a ma ze gigo lɔ bo ze nɛ. Wa bo a ma ka nyɔ ɖɔ jijizan lɔ sun ɖɔ xwe towe e hwe ɖokpo wɛ, a ma nyɔ gbeɖe. E hwe sɔn mɛ wɛ. Nyɛ ma nu e mɛ lɛ nɔ jɛ azan tɔ, avi mɛ lɛ nɔ vi, nuyɔnɛntɔ lɛ nɔ vi ma. Bɔ mɛ ɖɔ mɔ, emi yi ni yɛ. Yi ni yɛ ntene mɔ, wɛ azan lɔ nɔ ɖɔ ma. Mi ka nɔ fɔn mlɔ to zingidi ji. Mɛ ɖɔ mɔ, ayiha ni to ɖuɖu. Ayiha ni to nunu. Yi lɛ wɛ do gɔ mɛ nylankan lɛ. To kpokpo lɛ kpo mɛ. Ahan kannutɔ lɔ ɖe gɔ yi azɔn tɔn kɔn, e ma flin Josɛfu. Na Josɛfu sin gan ma xo. E ma flin. Mi na wa mɔ to nukɔn. E ma lɛ flin ɖɔ mɛ lɛ nɔ gan mɛ bo ɖɔ nɛ kpekpe nɛ mi. Amɔ hwenu ɖe gan etɔn na wa xo, ni mi ko to nukɔn yi to we lɛ mɛ ni. Mi na wa mɔ gan etɔn na xo. Xwlekpɔn ɖo tan, bo ɖo gan, bo ɖo azan, bo ɖo sɛ, bo ɖo sun, bo ɖo xwe. Bɔ yin ɖɔ osun lɔ ma kpe, osɛ lɔ ma kpe, bɔ xwe lɔ ma kpe, lalo a ɖɔ an de kɔn flɛn nya ya na dindɔn kpe. Shigba wa dɛdɛ na ɖewe, kpa yi ɖewe go ɖɔ emi dɛ bo fin nɛ kpɔn gbɔn nuglɔ. Oxo ɖe na sɔ to sɔnu to mɛ lɛ, e na yin xo ɖe sɔgbe. Shigba Josɛfu ɖɔ to fi din, nɔ mi xia to, mɛ verset 15 mi xia te ya. Eni vɔ xia. E to nɛ ɖɔ na ahan kannutɔ lɔ. E ɖɔ nɛ nɛ to flɛn. Na nugbo nugbo, ye fin mi sɔn ayigba Eblu lɛ tɔn ji, kpoɖɔ to fi ga, nyɛ ma wa nuɖe bɔ ye sɔ yi mi do ganxɔ mɛ. E hwɛ jɛ. Awo fe sa ɖe mɛ e te ni yɛ. E ma wa nɛ ɖo na kan ɖɔ, etɛ n ka wa? Ati nu lɛ tin to xia ɖe mɛ. Ye dla Josɛfu kpɔn wɛ to Egypte. Na do ze gigo lɔ do alɔ mɛ nɛ, xo jɔ tɔn wa dlɛ kpɔn. Dagbe dagbe. Wezɔn fiɛ xu mɛ nɛ kaka bɔ e ɖɔ na ɖɔ nyɛ ma wa nɛ ya o, ma wa nɛ kukɛ na mɛ lɛ ya o, gan co bɔ e ze mi do ganxɔ mɛ o. Ma wa nɛ nugbo nɛ. Shigba xo jɔ tɔn dlɛ kpɔn na nu e Abrahamu wa to manyɔɛ mɛ lɔ, gbɔn avɔ he e san lɔ tɔn dali lɔ, wɛ xo lɔ wɛ gbɛ kpo to afɔ te di kaka jɛ flɛn. Shigba ni ɖɔ gan xo din, mi na mɔ ɖɔ mɔ ye na tun kan lɔ lɛ kpo sɛ sɔn alikan nɛ, bo na gɔ biɔ yɛyi mɛ. Donc, a ɖo na nɔte gbanwu, bɔ gan towe na xo, bɔ jlɛ towe na wa. Ma yin ɖɔ n ko biɔ fi be, ɖo fi e mɛ lɛ ya nɔ ja yi te ni bɔ ma mɔ fi kaka jɛ din. Mi na sɔ nu, mi na wla yi lo. Gan lɔ ɖo na xo. Ni a ji vi to gan lɔ sin godo, vi lɔ ma nɔte. E na sɔ lɛ to ajidonu, halokpo halokpo. Egbe a ni nyɔɛ ɖi. Dagbe dagbe. Ni a yi mɔ azɔn bɔ gan lɔ ma xo, azɔn na sɔ gble. E ma dɛ. Ni nukun dagbe wa jɛ nukɔn na azan nukun dagbe tɔn, nukun dagbe nɛ ma gan nɔte. Lɛgba na biɔ mɛ, bo na hɛn kplɛ kpo flu. Shigba ni e wa to kpikpe azan tɔn mɛ, amɔ e na do sokpa lɛ ɖe. Amɔ dona ɖe do sokpa lɛ do wɛ ja. Ɖe do sokpa lɛ do wɛ ja. Gbɛtɔ ma nɔ sɛkpɔ, gbɛtɔ ma nɔ sɛkpɔ. Na xia jɔ tɔn tin to e go. Shigba ɖiɛ ɖiɛ na wa jɛ nukɔn na azan lɔ wɔ, ye ma do sokpa lɛ do e. E to tata nɛ ɖe. Ye hɛn na do alɔ e mɛ. Bo na hɛn gble to flɛn gli. Shigba ni ɖɔ azan kpe wɛ bɔ e ja, amɔ azan nɔ lɛ nɔ lɛ do e kpe. To kpokpo lɛ kpo mɛ, mi ni nyɔɛ ɖɔ to azɔn lɔ kɔn, Klisti e ɖu ya gli. Bo sɔ ɖɔ na mi ɖɔ mɔ na mi ni gɔ biɔ mi ɖe mɛ. Amɔ emi tin to mi ɖe. E na wa jɔ bɔ e na nya mi sɔn sinagɔgu lɛ mɛ. Oxo mitɔn ma jɛ ji na mɛ lɛ. E na fɔn hwan do mi ji. Ni a ɖɔ dagbe, e na ɖɔ nylankan wɛ. E na ɖɔ hui jɛ. Mɛ lɛ ma ka sigan hu gba. To owe fɔ etɔn atɔntɔ mɛ, chapitre 16. Évangile de Saint Jean. E ɖɔ xo susu to flɛn. Onu he lɛ kpo wɛ ye na wa, na ye ma nyɔ Otɔ. Bo gɔ yaga. Verset 1 ou verset 2 ? Onu he lɛ wɛ nyɛ ko nɔ ɖɔ hlan mi, na ye ma na do hɛn mi dahli. Ye na ɖe mi sɔn sinagɔgi lɛ mɛ. Ye na nya mi sɔn cɔci lɛ mɛ. Ɖɔ xo mitɔn hugan. Mɔ wɛ ojlɛ lɔ ja. Ojlɛ lɔ ja. Hwlɛ na mɛɖekpekpe he hu mi. Mɛɖekpekpe ɖe na wle mi bo na sɔ hu dlan ɖi nu tata. Na lɛn ɖɔ emi to sinsɛn basi hlan Jixweyɛhwe. E na lɛn ɖɔ emi to ɖagbe wa hlan Jixweyɛhwe. Onu he lɛ kpo wɛ ye na wa hlan mi, na ye ma nyɔ Otɔ, ye ma sɔ nyɔ mi wutu. Mɔ wɛ. Donc, o na vase, Jesu na vase lɛ kpo kpatakpata. Yɛwhexo tɔn, mɛ wɛ nɔ zun be, danu wɛ nɔ ɖɔ, mɛ ma ka ylɔ nyikɔ towe gba. Ye to yɛwhexo axɔɖunɔ tɔn ɖɔ ani do lɛnvɔjɔ, na ta ɖɔ mɔ, mɛ nɔ zun mɔ, yɛwhexo tɔn, prison yɛwhexo tɔn nɔ hɛn mɛ yi, tribunal nɔ hɛn mɛ yi. Bɔ e nɔ nu wlu ɖɔ do xo Jiwheyɛwhe tɔn go. Akɔta ma gbo hwɛ nɔ. Mɛ mɛ gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn ma tin te. Mɛ mɛ gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn nɔ to sɔɖayi shigba ye slun nu ɖagbe lɛ kpo sɛ sɔn ewɔ mɛ. Mɛ nukɔntɔn e do zin bɔ e ma sɔgan mɔ nu ɖagbe ɖe bo na ɖɔ. Mɛ lɔ lɛ niɛ. Ma nu mɔ din. Donc, ye lɛ mɔ nɔ ɖɔ nu ɖagbe ɖe ni ye mɔ xo Jiwheyɛwhe tɔn, ye nɔ sɔkɔte na. Ye nɔ sɔkɔte xo na xo Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ ye na nu ɖɔ do go e kaka bɔ eya ma ɖɔ mi wli e. A ɖɔ mi gbɔ bo jo yɛwhexo lɔ do. Ma sɔ jai jɛ alɔ mɛ ɖe tɔn, mɛ ɖe sin alɔ mɛ mɔ nɔ jai jɛ. Enɛ wɛ wa nu e nɔ wa. Ɖo azɔn Jiwheyɛwhe zɔn wɛ. E ma ɖɔ anyi ɖo to mɛ enɛ lɛ. Ye na to xo kɔ sɔ ɖɔ. Mɔ nɔ to zingidi ji. A ma ka nyɔ lɔ ganji. Na zingidi ji. Bo na kɔn masin do xo Jiwheyɛwhe tɔn go. Bɔ e ka na gbɔn nuglɔ bo na sɔ axɔ ɛ. Bo na ɖe nu nyɔ lɔ sɛ sɔn ewɔ mɛ. E ma mɔ tan do wa azɔn ganji to flɛn. Ɖe nɔ yi gbɔn ni wɛ. Wɛ zɔn bɔ Jesu do na mi avase ɖɔ jlɛ ja. Ye na ɖɔ nu ma he ma jɛ lɛ do mi go. Bo na nya mi sɔn sinagɔgu lɛ mɛ. Bo na jo mi na togan lɛ. Bo na wlu nu ɖɔ gli. Bo ka ɖɔ to verset 33. Onu he lɛ wɛ nyɛ ko nɔ ɖɔ hlan mi. Onu he lɛ wɛ nyɛ ko nɔ ɖɔ hlan mi. Na mi ni do tindo jijɔho to nyɛ mɛ. Na mi ni do tindo jijɔho to nyɛ mɛ. To ayihɔn mɛ mi na tindo tukla. To ayihɔn mɛ mi na mɔ tukla susu. Shigba mi ɖeji. Mi ɖeji. Na nyɛ ko gbahwan ayihɔn tɔn. Wɛ ɖɔ wɛ. Mi ko gbahwan ayihɔn tɔn, mi ni ɖeji. Ya mɔ tukla jɛ wa. Bɔ mɛ gbɛ ɖe ma mɔ tukla wɔ, e ma tɔn sɔn kun lɔ mɛ. Abraham ma jɛ tukla, tɔgbo mitɔn jɛ tukla wa. Angli. Mɔ awufiɛsa ɖaho ɖaho, awufiɛsa gbogbo lɛ. Gan co bɔ e nɔte. E glo ka bɔ Sara ɖɔ mɔ, ahan, etɛ mɛ lɛ ka ɖiɖɔ? Be mi lɛ ɖe mi ko kpo nyɔnu vɔ din, wɛ mi na mɔ ho bo na ji vi a? Abraham sɔ ɖɔ to chapitre 17, verset 17 mɛ. E ɖɔ ɖike Ismaɛli nɔ gbɛ ɖo. Jiwheyɛwhe ɖɔ Sara asi towe na ji vi ɖe bo e ɖɔ eyo, e dɛ bo ko nu. E ɖɔ gbɔ Ismaɛli ni nɔ gbɛ. E ɖɔ un ko se ɖɛ towe na Ismaɛli be, amɔ nyɔxonɔ lɔ na gbɛ aji vi. Nu e jɔ ka bɔ gbɛtɔ do mɔ ɖɔ. Le verset, chapitre 17, verset 17. Hwenɛnu wɛ Abraham shiɔn nukunmɛ etɔn ayi, bo ko nu. Bo ko nu. Bo sɔ ɖɔ to ayiha etɔn mɛ ɖɔ. E ɖɔ to ayiha etɔn mɛ ɖɔ. Be ye sɔgan ji vi hlan mɛ he ko xɔ xwe 50? Ɛhɛn. Be Sala mɛ he ko xɔ xwe 90 sɔgan ji vi? Abraham sɔ ɖɔ hlan Jiwheyɛwhe ɖɔ mɔ, Ismaɛli ɖo sɔgan nɔ ogbɛ to nukɔn towe. E ɖɔ gbɔ Ismaɛli ni nɔ ogbɛ. Awufiɛsa zɔn ka bɔ e ɖɔ mɔ, gbɔ Ismaɛli ni nɔ ogbɛ to nukɔn towe. E ma se gble ɖɔ sunsi ɖe ko xɔ xwe 100 sɔ sɔgan ji vi, kabi Sala mɛ ko xɔ xwe 90 sɔ sɔgan ji vi gba. Gbɔ Ismaɛli ni nɔ ogbɛ. Gan co bɔ e gbɛ. E ɖɔ mɔ, e na gbɛ sɔ wa ji vi, bɔ vi lɔ mɛ wɛ mi na ylɔ nyikɔ mitɔn te. Ɖe nɔ yi mɔ ni ma. Ye wle Jesu bo hu i do satin go, bo wa ze oshiɔ tɔn, bo ze do alɔ mɛ na yɛ tɔn. Ma ka ɖo ete do da hwɛ nɛ, ma sɔ ɖo ete bo do hu i gba. Bo wa ze oshiɔ lɔ, bo ze do alɔ mɛ nɛ. Ye ze oshiɔ vi etɔn tɔn, bo ze do alɔ mɛ nɛ. Ɖɔ ni ze. Mɛ enɛ ɔ ma ka yin mɛ ɖe nɔ hu. E na do hia ye ni. E na fɔn azan atɔntɔ gbe. Bɔ e mɛ kpo na hɔn biɔ nuglɔ. Kponɔ lɛ klɛ e bɛ do yɔdo lɔ ji, ɖɔ n to yɔdo cɔ bɔ e do flɛn ɖe ya amlɔ e mɛ kpo dɔ. Amlɔ e dɔ, ka mɛ ɖe e do fɔn. E fɔn to alavɔ mɛ. Ye hizi avɔ do e go. We pepepepe. E ma fɔn to mɛ, e fɔn bɔ ye hizi avɔ do e go, bo wla omɛ tɔn. Mɛ su wɛ na fɔn to mɛ, bɔ e na gɔ e biɔ miɔ ma ɖo kpodo mɛ. Ye mlɔ zɔn mɛ tɔn biɔ axɔɖunɔ tɔn mɛ nɛ. Fi ɖe a se mɔ. A se to fi ɖe gble wɛ ɖɔ ye nɔ zɔn mɛ. Ye hizi avɔ do e go. Azɔn ɖagbe tɔn lɛ zɔn bɔ e mɔ avɔ bo ba cɔn. Wɛ zɔn ɖɔ nyɛ ɖo e hɛ we ɖɔ a ni xɔ sɔn de fataka he wle kpɔnkpɔn miɔ dali. Na omɛ towe ni ka tɔn. Wɛ zɔn ye ɖo xo ɖɔ flɛn ma. To Apocalypse 3, verset 17, verset 18 mɛ. Mɛ susu wɛ na zɔn mɛ to azan lɔ gbe ma. Na ayiha etɔn ma sɔgbe to xo Jiwheyɛwhe tɔn kɔn. Shigba ye wla wɔ. Bɔ e fɔn to azan atɔntɔ gbe. Mɛ ɖe ye hu yɛn, bɛ kponɔ lɛ do flɛn ɖɔ yin cɔ ɛ. Awo fɛ sa klɛ to ali lɔ ji. Bɔ ye mɛ gbɔnmɛnu tɔn lɛ lokpo ka sɔgan mɔ Jiwheyɛwhe. Zɔn mi. Na hiɛ ɖɔ mɔ, adɔkunnɔ wɛ nyɛ, bo sɔ tindo adɔkun susu, bo ma gbɔ agba nuɖe tɔn wutu, bo ma nywɛ ɖɔ takponɔ wɛ hiɛ, lelenɔ, agbatɔnɔ, nukuntɔnnɔ, omɛnɔ. Nyɛ ɖewe xɛ we, nado xɔ sɔn de sika he ye xwlekpɔn to miɔn mɛ, na hiɛ ni do nyi adɔkunnɔ, kpoɖɔ avɔ wewe lɛ, na ye ni do shiɔn avɔ na we, kpoɖɔ na winyan omɛ tɔn towe tɔn ma na do sɔawuhia, bo sa nu do nukun towe, na hiɛ ni do mɔ nu. Ye omɛ sɔha he nyɛ yiwanna wɛ nyɛ nɔ wɔxɛ, oui, bo sɔ nɔ xo. Enɛ wutu, na hiɛ ni do vivɛnu. Enɛ wutu, na hiɛ ni do vivɛnu bo lɛnvɔjɔ. Ɖe lɛ nɔ yi gbɔn ni we. A ni do vivɛnu bo lɛnvɔjɔ. Na nyɛ ɖewe xɛ we ɖɔ hiɛ ni xɔ sɔn de fataka he xwlekpɔn gbɔn miɔn dali. Na to godo tɔn, omɛ towe ni ka tɔn. Whenue Jesu tɔn sɔn yɔxwe lɔ mɛ, ye hizi avɔ do e go wɛ ma. Bɔ e jɛ yi paradis mɛ. Bɔ nu e sɔgan ɖo ete lɔ ma tin. Ɖɔ ɖe nɔ yi gbɔn nɛ. Ṣùgbọ́n mi ni nywɛ to egbe ɖɔ mɔ, mɛ susu tin, bɔ mɛ wɛ ye na nɔ, nɛ etɛwutu, azɔn yetɔn ma sɔgbe to jlɛ nukunbia tɔn mɛ, ye hɔn bo jo xo lɔ do. To jlɛ nukunbia tɔn mɛ, ye hɔn bo tɔn sɔn xo lɔ kɔn. Bo biɔ nevo lɛ kɔn. Ye ma nɔte gban. Xo lɔ ma nɛ. Ye hu i bo ze do alɔ mɛ na yɛ tɔn, ɖɔ ni ze bo yi ɖi. Mi kpɔn Awofiesa. Mi kpɔn ya ɖe ji lɛ, mi kpɔn xwlekpɔn ɖe mɛ gbɔn. Wɛ zɔn bɔ e ɖɔ to fi ɖe, e ɖɔ kɔfo ɖe mi nu lɔ mɛ kpɔn na nu kpatakpata. Nu nɛ Josɛfu yi etɔn nɛ, bo mi do kɔ. Bɔ a to yi ɖɔ to afɔ etɔn 15 ɖɔ mɔ, nyɛ ma wa nɛ o, vɔ fi ya na mi. E ɖɔ ma wa nɛ. Na nugbo nugbo ye fin mi sɔn ayigba Eblu lɛ tɔn ji. Kpoɖɔ to fi ga, nyɛ ma wa nuɖe bɔ ye sɔ yi mi do oganxɔ mɛ. To kpokplɛ kpo mɛ, mi ni nywɛ ɖɔ Awofiesa tin to aliho lɔ ji. Oya tin. Jɛ na ka sɔ bɛ oya sɛ. Xwlekpɔn lɛ tin. Mi ni bla gbaja bo nɔte gbanwu, mi nywɛ ɖɔ mɔ mi na biɔ xwe lɔ gbe. Mi ma ɖo na hɛn alindɔn miɖe to flu kaka jɛ azan he gbe mi na wa kpe to jɔ nukɔn. Jɔ ni do na hwɛndo lɛ kpo. Nɔvi sunnu, nɔvi na ku. Sin gbɛ mi to sesɔn.